Hoy 21 de febrero se conmemora el Día de la Lengua Materna y en homenaje a este día escucharemos una pequeña frase en varios idiomas de Guatemala y Latinoamérica. Uq'ijol le nab'e tzij. Nim qila wi le qach'ab'al. Oro u'ij qatzij, chaqkoja u'ij qatzij. Wantuisa aisin kayuwa bila. Kaysa kan kahabaya wanaysan kaba. Kii tu'un nda'vi-o, nandei kui-o tu'o. Alo ja'lo, tq'ij tnejel qyol, qoqeyolin ikx qq'onk toklen tnejel qyol. Yektanestuk palneyultaketzalis, tikpalewikan totajtaketzalis. Sk'ual kub'apelq'ane, jilb'ejtesiaxilal koq'ane. Ti jun jun konob', ki'ej kan k'uti'. Iq'i ukuyol b'ale'. Qoksataychak baskuyol b'ale'. Sk'u'al sk'inal koti' kocham k'olejek. Sk'u'ilal snanb'il kotkiti ka'kxchan lielchi. Tz'ay kejab' xub'al machwesoj, jaw jekosmay jab' xub'al. Hirda se ditse waktëke ditsei hekei, sahana hewetze, sahana hegeletze. Ch'oolejil cho'q eere sa' xkutankil li qaatinob'aal. Qoxloq'ihaq li qaatinob'aal. Chaywantakwa chakhunchik hukhe naskuntawan. Ruq'ij ri qach'ab'el. Tiqaya' rejqalem ri qach'ab'el. Kojch'on pa qach'ab'el. Le nab'e tzij pa taq le komon tinamit jun nimalaj eqele'n kisipam kanoq ri qati't qamam chaqech, rumal k'u la' rajawaxik kaqab'an reta'maxik, uk'utik, utzijob'exik pa le jalajoj taq k'olib'al kujriqitaj wi, rumal cher le qach'ab'al are uk'u'x qab'antajik, man kaqasach ta uwach. Utzalaj rik'owexik kiq'ij ri jalajoj taq ch'ab'al pa we q'ij saq.